Il mund sevolva, aschia che ina vart ei adina sclarida dal sulegl e tschella vart ei en l'umbriva. Aschia vein nus gi a notg. Pia cu che ina vart del mund ha clar gi, ein las persunas sin tschella vart vida dormir, perquei che ellas han notg. Adina tuttina, quetschnamein in calender sempel, in che cuozza 24 uras, nieba in gi. Ma il mund sevolva buc enturn sesez, el sgola è enturn il sulegl. A sin quei viadi enturn il sulegl ha il mund adina in tec in'autra posiziun, aschia che nus vein inaga stad all'unviern. Schon adina levan els cristians saver cu che la stad negl unviern cala ad entscheiva. Perquei han els stuiu far in quen per saver gi cons gis che ei drova tochen che lu stat ni unviern, a per saver con gitg ch'in onn cuoz insomma. Avon tschun milli onns han els cristians mezzi gronds craps per mesirar vid il sulegl allas steilas cu ch'igl onn ei vargaus. Els emprems che vevan lu in endretg calender eran els Egipzians. Pli tard ha lu igl imperatur roman Julius Caesar migliurau quei calender. Ed oz dueins il calender ch'il papa Gregor il tredigiavel ha sviluppau avon varga 400 onns. El ha detg ch'in onn ha 361 gis, ni silmeins circa. Perquei il papa Gregor saveva ch'il viadi dil mund entuorn il sulegl cuozza in ticket pli gitg. Numnadamein 361 gis, 1 uras, 49 minutas a 26 secundas. La tiara drova pli in tec de pli per far in entir viadi enturn il sulegl e perquei vegn nies calender onn per onn in tec pli pauc exacts. Perquei ha il papa de lezzas uras fatg in tric. Ins quenta mintga quart viadi enturn il sulegl, pia suenter mintga quater onns in gi de pli. Aschia ha mintga quart onn enstagl 361 gis in gi de pli, 366 gis. Mintgamai ils 29 de fevrer.